Yıldızlarına göre Bafra'nın bölgesi. Zalpa kentinin bir mahallesi veya herhangi bir bu kil tablet antik çağ coğrafyacılarına göre Bafra'nın bölgesi. Karşı tarafta suyun karşısı da Pont bölgesi. Hatti döneminde yani milattan önce 2000 ile 1700'lü yıllar arasında döneme asır ticaret koloniler çağı denilmekte Anadolu'da.
Haydi yallah. Hava çok kaygan. Şaka değil, kaygan. Siz yalandan eğleniyorsunuz. O kadar şık çıkılıyor ki burada dik duracak. Evet, biz şimdi baba ayaklar. He, oraya çıkacağız ha. Nihayet gençlerimizi ya Mars'ta bile adam olsa araştıracağız da etme. Hititlere ait Zalpa kenti Bafra sınırları içerisindedir. Zalpa kentinin bir mahallesi veya herhangi bir yerleşkesi olabilir. Peki Zalpa kenti nerede? Zalpa kenti büyük ihtimalle Kızılırmak kavsi içerisinde ve denize yakın bir noktada. Anadolu tarihiyle ilgili ilk metin Anitta belgesi denilen kil tablet. Bu kil tablet Kayseri yakınlarındaki Kültepe'de bulunuyor ve Neşe Kralı Anitta'nın hatıralarını anlatıyor. Nasıl ülkeleri zapt ettiğini, hatta zapt ettiği ülkelere yakıp yıktıktan sonra etrafına ısırgan otu diktiğini belirtiyor. Fakat orada nesneyi alıyor, belki tonları geçen, getiriyor, Zalpa kentine dikiyor. İkiztepe Kazıları Başkanı Profesör Önder Bilgi tarafından. Yani iki önemli madeninden bir tanesi Zalpa ülkesi sınırları içerisinde. İşte bu madenle Tunç çağına yaşayan o asırda demek ki Zalpa bölgesi.